jodi adi jebette jodi hoi de oi, bekkune adi adi sei punyo pebette jagaganot jebo. Bekkune suk pebette sai, dhormo pebette sai. Dej bidejottun porjonto tara manuj, jara prokrito dhormogan achoron gurinei mukti pebette sai, jara samortho age, tara onek duro porjonto tara dhormo pebette ebo. To bekkunottun jate ei dhormo sikkegan, nitigan bekkunore bhante sigebette sar. Tomara jara dayok dayika, upasok upasika bekkun age, toi tomarattuno ei muktir pothot moddhe aa puribo. Aro jara songsarot thele ei sara din rat 24 ghonta dhyan bhabona guribette no paribak. Bhante prothomodi hoye, songsarot moddhe bej jara ham horoj guribe, tara lab unnoti, ayu unnoti bej obak. Tomarare jodi dine rate jodi bojai rakhi, tahole songsar no solibak. Bekkunottun ujje ta puribo. Oi ni no? Ham horoj gora puribo. Dayok dayika ole bebsa banijjo siga puribo, lega pora dul mote siga puribo. Dhormo sikkegan ninei bekkunottun gom mote ham horoj gurinei ta puribo. Ar olode jara jodi hoide nirban ar muktir hormopodot ebette sai, tole tarattun dhyan bhabona gora puribo. Toi duiyen dui pot, uttor ar de dokkin. He, joto doindi jebo, uttoror pottan dur oi jebogoi. Ar joto uttordi jebo, doinor pottan dur oi jebogoi. Oi na, hoda thik age nahi nei? Toile nirban ar de songsar tyag ar songsar tyagir moddhe ei bana uttor ar de dokkin. He, songsarot jele mone goro jodi siyen doindi jaide oi, toile songsar tyagkan uttorodi ja puribo. Toile mone gora puribo de ekkan nirban muktigan songsaror mane biporit mekke. Songsar mane jonjal. Keu jodi hoide oi, "Na, ami bana pani heinei puri thebong." He, bekkuno to pani hei thei no paribak. Mata, pita, bhai, boin jara gorot moddhe, poribarot moddhe age, tarar bekkunor mane mon rokka guribette, tarar boron poson guribette, he, tarare seba puja guribette nijottun kintu ei ham horoj gora pore. Toi jai hok, nije seleyo sombhob noi. Toi bekkunor mon rokka guribette nijottun ar boi thai no pare. Toi bhante sade hi, ami jodi bekkunore jodi dhormo sikka, niti sikkagan jodi bekkunore didi oi, toile songsarot moddheyo tara sil binoy dhormogan achoron guri, dhormogan rokka guri, tumi jodok paro, mane ei dhyan bhabona gurinei tomra muktir hormopottan iyen achoron guribette sa puribo. Ar jara songsar tyag gurinei bhikkhu somon obak, tarare seba puja gurinei, tarare sroddha nibedon gurinei, tarare dhyan bhabona guribette sujug subidegan guri di tomarattun punyo hama puribo. Oi ni, bhanter hodagan buji paren na? Ta ama bekkunottun ede mane bekkune idu mane Buddhor hase ecche di. Ami bhikkhu somon oleyo bekkun Buddhor hase ecche, ar dayok dayika pujari upasok upasika tarao bekkun Buddhor hase ecche. Bekkunor lokkogan olode nirban mukti. Ede hono bagabagi nei. Amar bakkan olode binoy niyom nitigan. Ama bhikkhu somon ole amarattun sil binoy bej, niyom nitigan bej. Amara jodi joto bej sil binoy niyom nitigan jodi achoron gurinei jodi ei mane dhormo pothot moddhe soli, dayok dayika upasok upasika bekkune tarare seba pujo guri, dan dhormo gurinei tara bej punyo lab guri paribak. Ar olode dhormo hoda sigun thik oba puribo. Dhormo hoda jodi thik noi de oi, toile dayok dayikagun bekkune bul guribak. Dhormo hoda thik oba puribo. Bekkune jodi amai jodi bek hoda jodi babi, bekkune jodi bichches guri, bekkune ei kormo pothot moddhe jodi soli de oi, bekkune muktir pothot moddhe jai paribo. Orthat mone goro, Ei jagattun bej duror hoda hoi hono lab nei. Ei jagattun jodi bekkune jodi mone goro dahan modi jebette sai, te bekkunottun mani rasta dhora poribo thik mojon, garit uda poribo. Gari no thele tole tarattun adi jaba poribo, adi jele onek kosto oi. To lokkogan jodi bekkunor jodi ek hittedi thagede oi, keu gari guri jebo, keu adi jebo, je jiyendi pare siyendi jodi jaide oi, ei podot moddhe jarare lagot pai bekkune ekjon oporjonore sohojogita gore. Ar jodi tara lokko uddessogan jodi binno oi, tole sei jagar moddhe keu jebette sebo, ar keu sidu mane jebette mana guribak, bada, mane bada bipotti guribak. To lokko uddesho jodi bekkuno nirban muktir hormo podot jodi bekkune uddeshogan thik thagede oi, amar dhormo achoron gotte hono somossya nei. He, oi ni no? To bhante sadde bekkunore ei nirban mukti hormo podot moddhe bekkunore jate ogrosor oine ei durlob manob jibonnan peye. Mani hoto jonmo pore ei durlob manob jonmogan. Ei manob jonmogan jodi hari jelede oi, abar hokke ei abar manob kulot medi ebo. Ar ei Buddhor hodaganni sunine tara ei mane muktir hormogan guribak. To ei siyen asole onek durlob. Onek mane hosto gurinei siyen orjon gora puribo. Te ecche onek jagattun jara bibinno durottun, Sitangottun ecche, mane Rangamati jelattun ecche, Harasurittun ecche, aro dur dur bibinno jagattun upasok upasika bekkun edu je dhormo sobon guribatte ekkan punno jagat moddhe einei bekkune punno pebette ogrosor oyon. To bekkunor proti bhante mane hodagan olode sil palon gora puribo, Buddho dhormo songhore sroddha gurinei bichchas gora puribo, ar ei dhormo hoda siyen suna puribo. To ei dhormo hoda joto bej sune, siyen monor moddhe dharon gore, siyen totokkon porjonto monnan dhormomukhi oi no thage. Jara dhormo hoda no sune, bichchas no gore, achoron no gore, tara ei mane dhormo jagat jeyo santi no pai, suk no pai. To dhormogan sobon gora puribo. Ama jara bhikkhu somon dhyan bhabona gore, nirobe thake, bej hoda hoibatte no sai. To bhanteyo sei somoy jekke bhante dhyan bhabona gocche, to bhante hoda hom hodo. Mane oi bana bhante oi bosore othoba bocchor bocchor agodi bana sil dinei ei samanyo dhormo upodes hoda hoinei bhante ses gocche. Mane bhante bej hoda no hoi pari. To ei jai hok, bhante sadde mane namman boro noi, hamman boro lagede. Tui mane dhormo hoda dangor dangor hoi bej bej hoine Ponchosilo palon gori no pare, Ostosilo palon gori no pare. He, binoygan rokka no gore, nitigan rokka no gore. Bej hoda hole dhormo bej noi. Je bej palon gore, se taroi dhormo oide. Tui hoda bekkune hoi pare, achoron gorana kothin. Tui bhante saide bekkune achoron gurinei, sikke, prokrito sikkegan orjon gurinei bekkune jate dharmik oi, dhormore lab gore, dhormo gyan upolobdhi gore. To senotte bhante mane ei ama jara bhikkhu somon age, tarare bhante bej hoda hoibatte no hoi. Bibhinno adome adome jebetteyo tara onek dayok dayikagun prarthona gore ghore ghore jebette. To bhante hoide tarare jodi sei babotte jodi prottek jono ghore ghore jodi ama bhikkhu somonnun jodi icche hille emon gori jodi jaide oi, ar dhyan gorana no obo. Tobe bhante hoye ekkan jaga poribesh thik thele somoy somoy jodi tarare nine, tara bana sil dine tomarare samanyo dhormo hoda hoine ses gora poribo. To bari bari jele siyen to ekkebare Tarar oi bari bari gutte gutte somoygan ses oi jebo. To jai hok, idu jara bibinno bhanter nirdesito bibinno kutiro songslishto dayok dayika, adamor upasok upasikagun age. Bhante jiyen niyom nitigan diye, siyen bekkune palon guribatte chesta gora puribo. Ar tomar aro bibinno dhoronor ei mane sujog subibatte onek jono manuj mara jai, onek jono gorot moddhe dayok dayikara osusto oi. To oi siyen ole bhante ede hoda batro hoye. To bhante hoyede mone goro uggo manucche songho dan guribatte sar. To ei bhikkhu somon jodi koyek ghonta jodi adi, ek bela heinei wecche gacche, he, ei je koyek ghonta adi jeinei tomare punyo guribatte jebo ar ebo. Je punyogan tomare dibatte jebo, o to aro bej, siyen aro hostogan bej obo. To bhante hoyede jiyen moddhe songho age ba jiyen moddhe tomar subide, ta adamo manuchun ba poribaro manuchun bekkune adi jeinei jiyen songho age, siyot bekkune jeinei tumi jodi guri paro de oi, iyen sohoj oi. Ar olode jodi jiyen moddhe kutir age, kutirot siyen moddhe hai jodi ekkan dul mikke de jaga di oi, toile tara ene kutirot moddhe hai jara age, tara eine bekkune tarare sila didi, tomarare samanyo hoda ganni hoine ses guribak. To ei bhante nanan dhoronor kisu niyom niti diye. To bekkune boine subide osubide siyen sinte gurinei, mane jate bhante je nirdesona diye bekkune palon guribatte chesta guriba. Toi jara dayok dayikagun age, toi bekkune jate ei songsar tyag gurinei jotokkon pare ei brahmacharya jibon achoron gurinei dukko muktir hormopodot jate ogrosor oinei bekkune mukti lab gorit pare bhante, siyen oley bhante asole sinte gorer. Toi ei poribessan gori no paredde hitte, bhante ekkan rashtriyo siyen sar, samajik bebostapona siyen sar, manuj bekkunore bujei no pare. Karon bhante ekka jodi ei tyagor hoda hoi, biragor hoda hoi, toi siyen dine bekkunor kanot moddhe, bekkunor monot moddhe no jai. Aro bhikkhu somon age, ama bhantegun age, bibinno dayok dayikagun age. Toi jara ei bhantegun jodi ei tyagor mikkedi dhyan bhabona jara no gore, toi tara songkhe to bej. Tara je, tara bekkune mili hintu Buddhor ei nirban podayok tyagor hormopottaniye achoron gora puribo. Toi bhante indi jodi eka hoi de oi, tuli jara ei nirbanadde ei biragor hoda no hoi, tara songkhegan onek bej. Toi jar harone manujor hai ei dhormo hoda siyen bujibatte hosto oi. Toi jai hok, bhante samne chinta gorer aste aste. Ei poribessan ole ekhon jehetu bibinno jagat kutir oye, bibinno jagat oronyo oye, toi jara ei sot dhormo achoron guribatte icchuk, jara ei tyagor, ei kormo podot moddhe einei ebatte sai, tar por olode ei je brahmacharya jibon achoron guribatte sai, ei tyagomoy jibon achoron guribatte sai, tara jate bekkune so so sil binoy jate rokka guri bekkune sole. Orthat ekhon bekkune tomara dayok dayika ago, tomarattun to ei muktir ham gora poribo. Tuli jodi bhikkhu somon ode oi, amattun sei sil binoygan bekkunottun rokka gora poribo. Tomara nijore nijore pahara dibede. Ami bekkunore hono pahara di no paribo. Buddho hi bekkunore seye de na? Bekkunore niyom diye, binoy diye, upodes diye, sikkaganne diye. Ta bhante hodde hi, bhante sannit dele bhanter hodagan suna poribo. Ami jodi ekhon amar hoda jodi no sunede oi, amar sikke jodi no dede oi, tole to ami tare siyen rokka guri no paribo. Oi na no? Tole Buddhor hai jara ecche, Buddho tarare sil binoy niyom niti dine bekkunore Buddho rokka gocche. Toi bhanteyo sinde gorede ekhon bekkun soman. Tomara bekkunottun siyen soman odhikar age. Kintu Buddhor niyom nitittun baire jei no pariba. He? Buddho je niyom niti diye, tole ekjon je somon ole, te somon bekkunottun ekko niyom nitigan age. Go bhikkhu ole bekkunottun niyom nitigan age. Bhantettuno jei 227 sil age, jei jagat moddhe joto bhikkhugun age bekkunottun 227 sil age. Tuli sidu to porichalona hari lagibak. Garit udile to je garit bekkune driver noi. He? Tuli driver gotte ole ekjonottun dhora poribo. Oi naki noi? Buddho ei niyom niti sikkagan diye. Boro sudo manyo guribatte. Je jagat moddhe dangor bhikkhu thebo, ei bhikkhur hoda mojin sola poribo. To bekkunottun Buddhor nitigan rokka guri, dhormo nitigan rokka gurine bekkunottun sola poribo. Kintu nitiganot jodi baire solede oi, toile sekke mane bekkunore sombhob no obo. Bhanter hodagan olode, bana bhante ei tyagor hormo podot moddhe icche ta noi. Bekkune jate ei muktir podot eine, ei durlob manob jibonore jate dhonyo guri pare. He? Ei pithibit to tenga, poise, dhon, doulot hono hissu no thebo. Igun bekkun morattun pele jagoi puribo. Ta amattun to sa purede manuj hoijon muktir podot moddhe ecche. Tara songsarot moddhe age. Tarao jate dhormo punyo guribatte, tara sil binoy dhormo achoron guribatte se poribesso amattun lagibak. Ar jara sigun tyag gurine jara nirban pebatte sai, tararo se poribesh lagibak. Te bhante sigun bekkani sinta gore, kintu sigun kulo pore ai no pare, bekkunore bujei no pare. To iyen bekkunottun ekotrito oine ei dhormoganore rokka gora puribo. Tui jen mone goro icche ekkan ede o ei jagaganot moddhe onusthan gocche. Toile keu ortho di gojje, keu kayik srom di gojje, keu buddhi poramorso di gojje, keu tara jaga di gojje, je keu agede tara ei bagan diye, rastar pot diye, bhante sunne de. Ei je jaga jara ei adamor hai bekkune mili tenga poisa dine, mane garit borine bekkune arame arame ecche. Ei rastagun tara bek adamo bekkune miline, tara tenga poisa di miline, ei gari dine, gari bhara gurine bekkani hajje. Tui bek manuchchune je jendi pare, tara ei je ekkan sujug guri diye, punyo hamaiye, dhormo ham gocche. Tuli jar jar je samorthogan age, siyen dine bekkune guri jai. Ta amiyo dhormo rokka guribatte seleyo, keu Ponchosil palon guribek, keu Ostosil palon guribek, keu 10 sil palon guribek, keu 227 sil palon guribek, keu bono jongole dhyan guribek, keu dhormo hoda hobek, o naki no? Tuli je jiyendi samortho age, siyen dine ei dhormore rokka gora puribo. Ami jodi bekkune lokko uddesho ekkan rakhine, mile jile jodi bekkune ei dhormoganore rokka guri, ei dhormogan dul oi. Bhante kisudin agodiyo harasuri ekkan hodagan hoi, icche mone goro ei sammodi bekkunore pulottora di, he, mone goro dami dami phul siyon bana ukkot moide bandi dile siyen jodok dul dega jai. Tar saite jodi pato de, bibinno rongor jodi phul miseine jodi siyen jodi ekkan pulottora banai de oi, he, tuli sibekan ekkana dul dega jai. Oi naki no? Tui jai hok, bej hoda no hor, tui bekkune buji paribole chesta guriba. Bohut jone bohut durottun ecche. Toi mane bekkune jar jar je samorthogan age, bekkunor lokkogan nirban oba puribo, Triratnor proti sroddhagan raga puribo. Jodi tumi jonmo jonmantor bichchas no guriba, kormophol bichchas no guriba, Triratnor proti sroddha no ragiba, ar ei tomarare dhormo hoda hoi hono lab nei. He, toi prothom hoda olode siyen, tomarattun jodi bekkune jodi nirban muktigan jodi bekkunor lokko oide oi, te amattun dhormo upodes dite hono somossya nei. Tole bekkunottun sohoj oi jebogoi. Tole jei obostanot ago, tomar subide age, osubide age, bohut jon age. Amar jodi hoide oi, ei je songsar gocche, sigon sigon mane duo tinno po age, bhantar haje jodi songsar sari jodi ebette sa, ami onumoti no dibo. Kille no dibo de? He? Tara to je ekjon oye, tattun dibo sa puribo. Ekjone jodi pele aye de oi, amare to bekkune ninda guriba. Oi naki noi? Jodi hoide sibe songho hon si lage, dhormo ekka hon si lage, tarare bekkunore sohayota guriba. He, dhormo hoda buje de oi, toile ami tarare onumoti di paribo. Oi naki noi? Tui jarattun subidegan age, iyan nijorattun sinta gora poribo. Ami songsar salebette sele amattun ham gora porer. Tui tumi sil binoy achoron gora poribo. Tumi jodi Ponchosil longhon gurinei, dhormo podot no solinei, pap kam gurinei jodi tarare jodi boron poson gore de oi, tomar pappani obode. He, moronor pore jodi norogot ja pore, bibhinno tijjok prani kulot ja pore, hostogani honna pebo? He, te tara hone kene no pebo? Nijor hormogan mane nijottun bhog gora poribo. Te bekkune je jiyon madi agon, jar jar hormo sthanot thagi, kompokke ontoto Ponchosil rokka gora poribo. Tar saite tar por sujog pele Ostosil rokka gora poribo. Tar pore jate ei dhyan bhabona gurinei bekkune muktir podot jei pare, bekkune jate ei mane ei tyagomoy jibonore, adorsore rokka gurinei bekkune jate solit pare, bekkunor proti bhante iyen mane ashirbad dinei bekkunor ei punyo chetonagan jate uttorottor sibidde oinei bekkunor jate jotodin porjonto nirban sakkat guri no pare, totodin porjonto Kalyan Mitroder sannidhyo thakinei, sommok dristi porayon oinei, sot mata pita lab gurinei, jate protirup jagat, protirup desot moddhe jonmo ninei bekkune jade made nirban lab gurit pare. Sei dhoronor monot moddhe sroddha, bhokti, chetonagan rakhi Buddho, Dhormo, Songhor hache ashirbad prarthona guri.